Ansa, pinaka sisia Desira Empu Barang. Sisia Empu Barang. Mangwang ujar sila raka Yanda Janapati. Kroda. Diah Cepaka Gadang. Sayuwakti Listuayu rupanya nanging pait ketuka atin kita. Saja mula gombal déwa ning cekeng, cekeng ning, pada di tengah atin déwa ning asem. Mapan ning ulun tosing kasinatria mautama. Mapan ning ulun asik kita asik pakon sira Sang Prabu Lakupati. Lah, jenak. Wawah kena ring dis. Begawan Barang kaya mangkin. Dija pekak Barang dadi do. Orang sebelah. Lah, jenak Gusti lawan saya. Nggih, ya. Luwih kadi aja jatah nantang wahni. Kadi rasa jeg cara api nantang kaum-kaum. Manawa pepekang siwa dwarana dening kawisesan, marasa rumasa kita. Lah, yan toning mangkana, lah, kenak, temu kawisayan lawan sira ulun kaya. Lah, kenak, temu kawisayan. Yah, Cepaka Gadang apa kerasa denta? Menawa hana sisia, sisia Empu Barang sewu kadi kita lah tokakena. Mapan sira Raden Raja Depati datan mundur. Beh, yén kéné kelas-kelas sisiané Empu Barang, Dut. Mirip ada nang dasa, keduan. Tadi kalah, kalah, kalah. Jago. Nah. Ah, yan toning mangkana. Tut beli lapas ring ulun kaya mangkin. Maraya terus sira Begawan Barang. Ini kita nyanyi ring dari Gusti Patih. Nah, warakana lawan sira Begawan Barang. Sira Rakyana jadi pati maraya amet jiwa prabana. Orang sing buka barang tu nah. Né ada Gusti Patih. Alih, alih buka barang. Boleh, boleh. Dadah. Tuh, kok bisa ada mau gimana? Yén ada mati, ini pun ongos nyai permainan sesa. Iya. Makanya pelaksanaan apa? Hah? Laut mendadak. Iya. Hujan. Hah? Hujan, ya, waktu itu dah. Wah, iya. Bahkan bener, yo. Polos langsung. Rumah WA aja. Oh, poster. Cuma tadi tanggal gitu ya. Bekal di mana tuh? Ini siapa nih? Aku beli kanan sentro. Efeknya bara anak ya. Lampu merah. Asal suba ada nak sing nu, jeblok enak kita. Sing suka, sing suka Sang Hyang Atma Gelis. Yan depen meliun-meliun kuda duel. Adi lewat ten dasa warsa. Sing maupakara kaul ini. Madandan madadi. Kuda duel. Di subuhane kuda duel belum beda dini. Hah? Majanten matek manungsa susuk leken kuda duel. Es krim bangane. Es krim apa, Pak? Oke, tuh. Oh, mati demi apa? Boleh, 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 boleh. No, nih. Oh, adi wayah, apa dia? Lagi es krim. tunas. Ngeluat ring Sang Hyang Kaula. Pang sing kadalem Sang Hyang. Biasa. Lah, gaya apa? Nira Camasakura Srikana. Sigra. Wali warung. Ngai sing warung. Adi. Dojo bangkiang né. Dojo bangkiang né, jadi. Tahu, Dut? Eh, kéngkén rasané, kéngkén? Ulus mangkana sira kumara. Sira. Adia anu wong wani mariwantani kang tunas. Wah, yan tulik mangkana ning ulun ing ayo katapasan. Dibuka barang. Iya. Penggawan barang kok gitu. Dong penggawan barang. Mikene parilaksana sira sang sampun mampun kala. Ri telengin wani. Anedah sahawan-sahawananing wangke. Wiku bobak. Ayah, isih mayu wangke. Kanan dua, wangke bapa ijo ya, bapa wangke. Siap-siap, Bang. Sing bangun itu, tadi jualan bangun. Dong, dewa ngerawasin keke lu. Nak maput gala, nu ngajeng bangke. Loh, yogya sama. Den, malu, den, karo kedini, dewa suka melih, melih atau apa? Apa melarang ane madan kulo wae rawuh, kawenangan jumpat. Waké antuk nadah. Né apa gegeran? Kuda bangsa Balawa, kuda patut. Yén sing jalan bapa kebenaran. Sing ya bapa ngelar ngadén madan sesana. Yén anu iku sing nglarang sesana, yén ada iku sing ngalan sesana, iku. Ya. Ya. Yén ini wong adon boleh pejalan. Kalau adon titiang nak bener. Awal titiang sing boleh. Iya, boleh ini. Begitu. Tuh, dia makawin titiang satu. Ulian merasa. Biasa. Wus karuna sojar sila Begawan, Pak. Kode. Empu Barang Tukta. Antian olah mocar kita kaya mangké. Wani kita makuarah mapunggung lawan sira Rakriana Candapati. Dong wani nutur dané Gusti Patih Candapati. Yan mapan sujatiné sang sampun maraga dwi jati alungguh mariwataning graha. Makanya apa kita? Yang nak dwi jati mulung. Mara nak cenik tumben bangun. Yang ada nak cenik mara benar. Wah, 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 apa tapi tu nanti ya. Candapati, apa sawit nian ngulur biakto marwanda kadang lebih pengas. Apa né mawul titiang kéné baik polah di tengah pengas barang. Wiréh ngulun pagelaran ngulun kanan olén. Doa pinaka pradana. Yan pradana yén bodoh. Mangkana sira wiku siwa panglaraken gati di kanang. Iya to, minutaken sira Sang Hyang Surya pinaka. Oh, kadé. Rikalané mamong kanang jagat. Empu Barang kita. Ayu kita akéh modal kaya mangké. Mapan di mulut kaitus dening sira Prabu Takipati Bipraya Amrajaya. Bangsawan cai jagat. Apa né boleh cai jelek, apa né boleh cai jelek. Nah, sing karuan jelek, sing karuan jelek. Yang mula né carané kawana tujuané besik, ngadeg ngadeg karuan. Intiné kéné nah. Ketujuané Gusti Patih sing ada lakar pecah barang. Kéné bangsa Déwa salah tampi malu. Bapa belaran Buddha ané anggon bapa Cipta Wima apa Ida Sang Hyang Buddha. Awin bapa di pedang né makan Ida Sang Hyang Buddha. Ya. Mirip kéné yén suba apa adané produk mediksa masal cara kami. Ini termasuk korban mediksa masal. Pengawan mana? Ngawak-ngawak ke déwa nah. Anti kerodan sira pengawan mana? Wah, enak. Kamu kau sisa kawan. Genggam, genggam, jiwa perlawanan kaya mangké. Walau jatuh, jatuh, jatuh. Mapan sampun amrajaya sira Begawan Barang. Nggih, sampun mus malapra. Lah mangké imulun piparaya atangké lawan sira Prabu. Nggih, nggih, nggih. Terus, terus, terus. Nah, sigra, sigra. Kadén ba tepuk di bapa dong di tengah pasir. Pasung wates bapa kan kuat. Oh, Begawan Mayang kanti padem, kanti mati olih nyai. Ojol apa dulu lah. Ané kéné, kéné sanulu jani. Wiréh liu ngalih pelajaran. Liu lantas jani nuut pulang ka jalan bapa bakal nglepas sarwa atma. Oh, ngadén-ngadén niat mapejah. Pang prasida jani anu idep bapa bakal ngaé walo di jagat Medang. Ayo, ya. Kenyang-kenyang, ya. Ah, oh, apa tu? Awak, Bu. Tadi paling tadi awak, Bu. Kenyang-kenyang. Ah, tak lupa dia tadi. Ya, Bu. Barang ke barang mungkin apa? Oke, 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 wadah sisya sedaya, oke. Tulisan malu, wali waro, tolih, tolih, malu, bonyang, sio, kata pusing. Oh. Tolih, sisian, mampu paling ujung. Oh, ini orang kajang kado. Nawang sisio lilin-lilin, no. Ah, coba madan-madan bocah. Mapan jani suba ada dini diajeng dangin, diajeng ijo. Yang makan. Matur-matur jani natu. Matur-matur. Singgih. Pakulun sang sinuhun. Kang kadiang punapa? Ngiring anak sisya para kaya mangkin. Aku madep sisya ingsun sedaya, ya. Wah, tak kena mari kanan-kanan kelulun. Nak jadi beng-beng, penyai dulu, yang ini, yang mau. Enak mangkin, rehakena kawisésan, angawé gering samsam merana, para wantah di kanan jagat Medang.